El pequeño tractor rodó por el barro. Pic, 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 un ruido sordo, un ruido sordo. Las ruedas de la granja giraban muy abiertas. Tiré del remolque con un paso desigual pero orgulloso. El granjero agitó la mano con una sonrisa amistosa. El tractor tocó la bocina y entró inmediatamente. Los campos de maíz susurraban con el viento. Los pájaros volaban más allá de los árboles que se mecían. Chuc, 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 empezó a sonar la canción de la locomotora. El pequeño tractor estaba rodando sobre la colina y bajando por el camino. El tractor nunca se debilitó. La puesta del sol coloreó el cielo de manera tan agradable. Y aún así zumbaba chuc, chuc. El tractor está estacionado al final del día. La pequeña Bo Peep estaba volando en el cielo, persiguiendo ovejas robot que pasan. Oveja de metal con ruedas tan brillantes, volando más allá de las nubes, bajo la luz plateada. La fotografía está tomada en primer plano. Bo Peep se rió y agitó la mano, volando rápidamente sobre la tierra. Una oveja se dio la vuelta y empezó a girar. El aterrizaje suave y silencioso. Las estrellas brillaban mientras las ovejas pasaban volando. Bo Peep se aferró y se aferró fuerte. Finalmente apareció la meta. Todos los amigos se saludaron en voz alta y se alegraron. Ovejas robot alineadas en fila. Bo Peep sonrió. ¡Qué espectáculo! Ahora cada noche vuelan tan alto, bajo las estrellas centelleantes en el cielo. Un delfín bebé jugaba en la bahía. Saltamos y hicimos volteretas durante todo el día. Chapoteo, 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 y el color azul brillante salió disparado. Las gotas de agua brillaban mientras volaban. Él movió su cola alegremente. Llama a todos sus amigos del mar que están cerca. Las olas se estrellaban con un suave chapoteo. De repente el delfín se lanzó hacia adelante, empujando juguetonamente. Despegó por los aires haciendo un giro sinuoso. Luego, riendo, se zambulló de nuevo. Las conchas brillaban bajo el agua. El bebé nadaba tan libremente y sin control. El atardecer brillaba con destellos dorados. Y aún así se rió. Chapoteo, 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 chapoteo. Sueños de océanos infinitos. Al delfín bebé le encantaba la marea. La pequeña hada revoloteaba tan suavemente, brillando suavemente en la noche. Gira, gira, gira a través del aire caliente. Había magia por todas partes. Ella voló
volando suavemente en círculos sobre la flor, esparciendo purpurina hora tras hora. Las luciérnagas parpadeaban con una luz dorada. El hada bailaba como si estuviera en un sueño. Los pétalos se balanceaban mientras ella pasaba volando, dibujando estrellas en el cielo. Gira, gira, gira con un deslizamiento suave. La magia la seguía donde quiera que iba. La luna sonríe como si brillara con gotas de plata. El hada se rió, flip, flip, flip. Las diminutas alas ahora descansan tan Tommy Thumb siguió el rastro brillante a través de las estrellas brillantes que nunca se desvanecen. Luces parpadeantes iluminaban el camino, guiándolo para que aprecie esta canción. Las monedas de oro brillaban en pequeños montones, escondido de forma segura donde nadie pueda ver. Los cometas pasaban rápidamente con colas de fuego. Tommy se rió mientras levantaba la balanza. Por fin abrió el cofre tan brillante, un tesoro que brilla en la luz plateada. Empezó a bailar alegremente, contando cada moneda preciosa. La aventura ha terminado, dijo despidiéndose. Las estrellas en lo alto centellaban suave y brillantemente. Ahora cada cacería trae placer y algo nuevo. Tommy Thimble sabe qué hacer. Simple Simon horneó un pastel brillante bajo el cielo estrellado. La corteza del planeta brillaba intensamente con plata. Relleno de frutos rojos, mermelada y ligero, los robots le ayudaron a remover y mezclar. Brujería con ayuda de trucos astutos. El vapor se elevaba en chorros centelleantes, llenando el laboratorio de dulces sueños. Simon compartió esto con sus amigos extraterrestres. El pastel mágico que nunca termina. Las estrellas brillaban mientras la gente comía algo. Cada bocado es una alegría inquebrantable. Al final todos los pasteles desaparecieron. Simon hizo un gesto con la mano hacia el amanecer cósmico. Un planeta que brilla con pasteles tan dulces. La magia de Simon era completa. Una sandía feliz, grande y redonda, rodando suavemente por el suelo. Río alegremente. Dulzura jugosa cerca y lejos, pieza por pieza brillaba intensamente. El rosa y el verde son una imagen apetitosa. Las semillas crujieron cuando los niños las mordieron, sonriendo ampliamente con pura alegría. El sol de verano era cálido y alegre. La sandía amaba a todos. Dulce jugo goteando, tambor de goteo, goteo. El melón feliz cancó. El picnic ha terminado, el día ha llegado a su fin. Y aún así sonrío bajo el sol.
El cachorro de león golpeó el suelo con el pie. Estoy haciendo lo mejor que puedo. Una pequeña melena esponjosa, toda tan brillante. El entrenamiento va acompañado de un rugido ensordecedor. Los pájaros saltaron alegremente hacia atrás. El cachorro de león rugió fuerte y claramente. Roar, ra, ra, aún no es grande, pero este es el cachorro de oso más valiente que jamás conocerás. Saltó bajo y agitó la cola, hacer llorar a un bebé. Mamá observaba con tierno orgullo. Su cachorro se mantuvo fuerte y extendido. Pronto un día rugirá fuerte, pero hoy es un rugido de ra, ra. El pequeño rey todavía está en entrenamiento. Crece fuerte, nene. La pequeña patineta salió a la carretera. Rueda rápidamente en modo de alta velocidad. Rueda, rueda, rueda por la calle tan suavemente, realizando trucos con movimientos de fuego. Dio una patada y se dio la vuelta, voló hacia arriba. Un aterrizaje limpio como lo hacen los patinadores artísticos. Los amigos de un parque cercano aplaudieron. El tablero pasó con un suspiro de satisfacción. Las ruedas comenzaron a zumbar durante el paseo soleado. Al pequeño jinete le encantaba montar a caballo. Cruce de rampas y conducción en carriles, rodando rápido de nuevo. Cabalga, cabalga, cabalga hasta que se ponga el sol. Una patineta nunca se mueve lentamente. El silencio reinaba en el parque cuando el día llegaba a su fin. Conducir un scooter es muy divertido. Hickory Dickory subió a la torre de la luna en busca de la magia ahora. Los sonidos de los relojes que pitan y los engranajes que zumban. Un suave eco se extendió por las esferas lunares. Un robot apareció detrás de la pared. Hickory siguió la llamada secreta. Las manecillas del reloj giraban hacia la izquierda y hacia la derecha, proyectando sombras a la luz de la luna. Finalmente apareció una puerta secreta. Dentro hay un tesoro brillante y extraño. El enigma se resolvió con un grito de alegría. Todos los robots se reunieron cerca. Las luces de la torre brillaban plateadas y doradas. Hickory sonrió. Un pequeño barco pirata navegaba por el mar azul. Lentamiento de su bandera con orgullo y libertad. Oye, oye, exclamó el capitán, mientras el feliz barco se mecía sobre las olas. Las olas golpeaban contra el costado de madera. Al barco pirata le encantaban los viajes por mar. Las gaviotas volaban en círculos en lo alto del cielo. Los miembros de la tripulación cantaron en voz alta mientras navegaban. El mapa del tesoro ondeaba en el aire.
peces de oro están esperando en algún lugar. El ancla fue bajada con un sonido característico. El tesoro escondido pronto fue encontrado. El sol se puso en el cielo naranja. Simple Simón horneó un pastel brillante bajo el cielo estrellado. La corteza del planeta brillaba intensamente con plata. Relleno de frutos rojos, mermelada y ligero, los robots le ayudaron en remover y mezclar. Brujería con ayuda de trucos astutos. El vapor se elevaba en chorros centelleantes, llenando el laboratorio de dulces sueños. Simón compartió esto con sus amigos extraterrestres. El pastel mágico que nunca termina. Las estrellas brillaban mientras la gente comía algo. Cada bocado es una alegría inquebrantable. Al final todos los pasteles desaparecieron. Simón hizo un gesto con la mano hacia el amanecer cósmico. Un planeta que brilla con pasteles tan dulces. La magia de Simón era completa. El cachorro de león golpeó el suelo con el pie. Estoy haciendo lo mejor que puedo. Una pequeña melena esponjosa, toda tan brillante. El entrenamiento va acompañado de un rugido ensordecedor. Los pájaros saltaron alegremente hacia atrás. El cachorro de león rugió fuerte y claramente. Roar, ra, ra, aún no es grande, pero este es el cachorro de oso más valiente que jamás conocerás. Saltó bajo y agitó la cola, hacer llorar a un bebé. Mamá observaba con tierno orgullo. Su cachorro se mantuvo fuerte y extendido. Pronto un día rugirá fuerte, pero hoy es un rugido de ra, ra. El pequeño rey todavía está en entrenamiento. Crece fuerte, nene. Los pollos de Pascua se deslizaron de la bandeja. Se escaparon por la panadería, arcoíris. La harina y el azúcar subieron al aire. Los pollos rebotaban alegremente. Las estufas brillaban con un calor mágico. Las galletas estallan al ritmo alegre. Baker corrió con un rodillo en la mano, persiguiendo bollos por todo el país. Las chispas volaron como pequeñas estrellas, pasando desapercibidos entre las latas de colores. Al final se encontraron todos los bollos alineados cuidadosamente en el suelo. Baker sonrió felizmente. Rainbow Bakery no hubo problemas. La tarea fue completada. Las golosinas eran dulces. Todos aplaudieron y gritaron de alegría. Los niños corrieron por el cielo, en las islas voladoras, flotando alto en el cielo. Rosas tejidas en anillos de oro, el viento silbaba bajo sus alas. Las islas se balanceaban en el aire, los niños rieron de
despreocupadamente. Una isla flotó más allá de la luna. Otro flotaba al lado del globo plateado. Una carrera rápida con sonidos alegres. Se oían risas por todas partes. Por fin llegaron a brillante orilla. Aplaudieron con fuerza. Querían más. La diversión en la isla voladora ha terminado. Todos los niños estaban sonriendo bajo el sol. Ring a Ring o Roses completado. La carrera mágica fue absolutamente increíble. Jack y Jill subieron a su cohete después de pasar flotando por los ríos de chocolate. Rápidamente cerraron sus cremalleras y las escondieron en sus bolsillos. Las piruletas rebotaban bajo sus pies. Las nubes confitadas eran suaves y dulces. Y él giró a la izquierda y Jack giró a la derecha. Los cohetes brillan en la noche. Las montañas de céfiro sobre las que se elevaban. Me río de alegría y de gran amor. Las estrellas de caramelo brillaban por todos lados. Los cohetes pasaron en silencio. Finalmente aterrizaron cerca de la luna, cantando una canción divertida sobre dulces. La aventura había terminado. Saludaron a sus amigos. Los cohetes de caramelo brillan hasta el final. Los cohetes brillan en la noche. Las montañas de céfiro sobre las que se elevaban. Me río de alegría y de gran amor. Las estrellas de caramelo brillaban por todos lados. Oye, diddle diddle, jugaron los gatos espaciales, elevándome entre las estrellas acompañado de música. Me sentí como si estuviera flotando en el aire. Los violines zumbaban bajo la luz parpadeante de los rayos. Las trompetas resonaron en las corrientes cósmicas. Los gatos en los cometas golpeaban sus patas, interpretando canciones entre aplausos alegres. Los planetas giraban y las lunas giraban. Cada nota trajo sonrisas a las caras de todos. Las estrellas fugaces se convirtieron en luces, música que nos acompañó en la noche. Finalmente el concierto llegó a su fin. Los gatos hicieron una reverencia a cada amigo. Hola diddle diddle se despidió con la mano. La música todavía sonaba en el cielo. Un pequeño arco iris flotaba en el cielo, brillando intensamente en lo alto del cielo. Gira, gira, gira en 7 colores. Pintemos sonrisas felices en el cielo. El rojo y el amarillo
noche suave los colores se desvanecieron. Sueños de arco iris nacidos de un tierno capricho. Bingle Bangle voló a través de las nubes, elevándose por encima de la multitud. El viento silbaba bajo sus alas, la luz del sol hizo sonar las campanas celestiales. Las abejas que lo rodeaban corrían felices por el cielo. Cuando pasó junto al árbol más alto, lo hizo haciendo ruido. Una abeja se resbaló en la manta mullida. Bingle se rió. ¡Estás bastante bien así! Los castillos de nubes flotaban en el azul. Bingle pasó corriendo, admirando la vista. Al final aterrizó sano y salvo. Todos los amigos se reunieron alrededor, llenos de energía y vigor. La aventura había terminado. Estaban hilando y jugando. Había una caja mágica de juguetes en el estante, haciendo sonidos clic, clic, clic. La tapa se abrió de repente. Juguetes de colores volaron hacia el cielo. Clic, clic, ruido de engranajes en el interior. Los pequeños robots bailaron orgullosos, bloques apilados en una torre destartalada. Los juguetes siguieron jugando, hora tras hora. Jack in the Box saltó alto. La caja de juguetes se rió. ¡Dios mío! Clics, clics, golpes en la habitación, disipando la melancolía somnolienta. Cayó una noche tranquila y los juguetes volvieron a sus lugares. La caja está bien cerrada. Clic, clic, golpe. Los sueños ahora descansan dentro de la pila. La pequeña patineta salió a la carretera. Rueda rápidamente en modo de alta velocidad. Rueda, rueda, rueda por la calle tan suavemente, realizando trucos con movimientos de fuego. Dio una patada y se dio la vuelta, voló hacia arriba. Un aterrizaje limpio como lo hacen los patinadores artísticos. Los amigos de un parque cercano aplaudieron. El tablero pasó con un suspiro de satisfacción. Las ruedas comenzaron a zumbar durante el paseo soleado. Al pequeño jinete le encantaba montar a caballo. Cruce de rampas y conducción en carriles, rodando rápido de nuevo. Cabalga, cabalga, cabalga hasta que se ponga el sol. Una patineta nunca se mueve lentamente. El silencio reinaba en el parque cuando el día llegaba a su fin. Conducir un scooter es muy divertido. Georgie Porgy agarró el globo, elevándose por encima del cielo de la tarde. A través de la jungla, entre árboles verdes y extendidos, los loros gritaban y los monos lloraban. Los globos rebotaban entre flores altas. Georgie saludó a las pequeñas criaturas. Un globo se le resbaló de la mano. Georgie rió mientras volaba majestuosamente.
piernas elásticas, aterrizando suavemente en el siguiente lugar donde están los lirios. El agua salpicó por todas partes, la rana saltó lejos en silencio. Un graznido silencioso, una melodía alegre, bailando a la luz de la luna. Bum, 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 de hoja en hoja. La rana saltó sin previo aviso. Todos los amigos gritaron juntos de alegría. La rana saltó primero para un lado y luego para el otro. La noche llegó iluminada por un resplandor plateado. La rana se hizo un ovillo, todo estaba bien, soñando tranquilamente hasta la canción de la mañana. Rana divertida. Había una caja mágica de juguetes en el estante, haciendo sonidos clic, clic, clic. La tapa se abrió de repente. Juguetes de colores volaron hacia el cielo. Clic, clic, ruido de engranajes en el interior. Los pequeños robots bailaron orgullosos, bloques apilados en una torre destartalada. Los juguetes siguieron jugando, hora tras hora. Jack in the Box saltó alto. La caja de juguetes se rió. ¡Dios mío! Clics, clics, golpes en la habitación, disipando la melancolía somnolienta. Cayó una noche tranquila y los juguetes volvieron a sus lugares. La caja está bien cerrada. Clic, clic, golpe. Los sueños ahora descansan dentro de la pila. Los pollos de Pascua se deslizaron de la bandeja, se escaparon por la panadería, arcoíris. La harina y el azúcar subieron al aire, los pollos rebotaban alegremente. Las estufas brillaban con un calor mágico. Las galletas estallan al ritmo alegre. Baker corrió con un rodillo en la mano, persiguiendo bollos por todo el país. Las chispas volaron como pequeñas estrellas, pasando desapercibidos entre las latas de colores. Al final se encontraron todos los bollos alineados cuidadosamente en el suelo. Baker sonrió felizmente. En Rainbow Bakery no hubo problemas. La tarea